Juego de memoria. Sonidos de Latinoamérica. Instrucciones del juego. Tu objetivo es encontrar la mayor cantidad de pares. Así se juega el juego de memoria. Paso 1. Baraja las fichas y ponlas boca abajo en la mesa. Paso 2. En tu turno, dale vuelta a 2 fichas, una a la vez. Si las 2 fichas son iguales, recoge el par de fichas y toma otro turno. Si las 2 fichas no son iguales, vuelve a voltearlas boca abajo, en el mismo sitio, y termina tu turno. Recuerda lo que estaba al otro lado para después. Jueguen hasta que encuentren todos los pares. La persona con la mayor cantidad de pares al final del juego gana. Diviértanse.